Shwmai pawb, dyma chydig o luniau ar gyfer llyfr newydd comic o'r enw Cer a Spark ar peiriant amser. Dwi'n sgwennu gyda Elida Jones, fydd y mas hwyrach yn y flwyddyn, na fydd yn cool. Os ych chi moyn dysgu sut i wneud stribedi comic bach syml, wel, gwyliwch y fideo yma o Cer i Greu o llynedd. Tara! Tybed i chi'n hoffi stribedi comic? 3 neu 4 bocs yn dweud joke. Falle bod chi wedi gweld nhw mewn cylchgronau neu papurau newydd neu comics. So dyma chydig o syniadau sut allwch chi hefyd mynd ati i greu eich stribed comic eich hun. Falle bod chi'n meddwl, wel sut allai feddwl am sefyllfa doniol i wneud stribed comic amdano fe? Wel, dechreuwch gyda sefyllfa. Falle cywio yn drive-thru McDonald's. Falle rhywun yn mynd trwy castell llawn ysbrydion. A wedyn meddyliwch, beth all fynd o'i le i'r cymeriad yn y sefyllfa yna? Pan i chi'n cwmpo lawr y grisiau, dim yn ddoniol. Pan mae rhywun arall yn cwmpo lawr y grisiau, gallu bod yn ddoniol. Dych chi'n gweld? Newch rhywbeth digwydd i'r cymeriad yna, sydd yn mynd o'i le, a weithiau mae'n dod at ei gilydd i creu rhywbeth o syniad syml am joc. Y cam nesaf yw i ni fraslunio mas yr stori bach dych chi wedi creu mewn 3 neu 4 bocs. Dyna di'r rhif gorau. Dim yn rhy fyr i allu ddweud joc, ond eto dim yn rhy hir fel bod yn mynd mas a troi mewn i fath o stori hir lle chen mwy o bethau ddigwydd. Defnyddiwch ffon bobl i feddwl be dwi angen dangos, pwy sy'n angen bod yna. Dyn ni ddim angen lot fawr o fanylion yn y cefndir, jyst chydig o bethau i ddangos lle ydych chi. Os oes yna gormod o gefndir, mae'n gallu cymryd i ffwrdd o symlrwydd a clirdeb beth sy'n cael ei ddweud. Ydych chi'n hapus gyda'ch brasluniau, wedyn mae'n amser i arlunio'r peth go iawn. Ydych chi wedi ychwanegu eich cymeriadau a'r lluniau a'r bach o gefndir, cam nesaf yw i roed yr ysgrifen, yr swigen siarad. Does dim rhaid cael rhain, allwch chi wneud joc doniol, da, heb unrhyw ysgrifen o gwbl. Falle weithiau nhw yw'r gorau. Ond os ych chi angen swigod siarad, cofiwch ysgrifennu geiriau cyntaf a wedyn wneud siap y swigen. Meddyliwch hefyd beth yw'r geiriad gorau allai roed i gyfleu'r joc, jyst i wneud e'n glir beth sy'n digwydd. Ar ôl chi wneud eich stribed, meddwl am deitl, dwi'n meddwl clob, dyna enw eitha oes y cerigaidd, ychwanegu tym bach o fanylion a pethau fel yna, a wedyn bach o liw, a dyna ni, stribed, joc wedi gorffen. Unwaith chi wedi sefydlu cymeriad, wedyn weithiau mae hiwmor a jocs jyst yn dod o'r cymeriad yna. Er enghraifft, mae 'da fi cymeriad yn comic mellten o'r enw Jimmy Pen Glo. Dyma Jimmy. A mae Jimmy gyda pen sydd wedi gwneud allan o glo, so mae'n mynd ar dan drwy'r amser. Ac wrth gwrs, gyda rhywun sy'n mynd ar dan drwy'r amser, mae yna sefyllfaoedd doniol yn gallu dod o hynny. Os ych chi am creu stribed comic eich hun, ond heb yr awydd i feddwl am y syniad, beth allwch chi wneud yw troi at llyfr jocs a meddwl sut allai ddangos y joc yma ar ffurf stribed comic. Byddai'n helpu chi ymarfer a chi'n gwybod bod y joc ar y diwedd yn mynd i bod yn un dda dych chi'n hoffi, so ewch ati.